Nyo sabananyo kasudahannyo. Nyo bahaso Piaman ko ado mirip-miripnyo jo bahaso India sabananyo. Banyak urang nan paniang dek bahaso Minang ko dek ongok e. Ongok e. Kalau uda Pak kan ongoknyo, kalau ongoknyo, paniang nak ado ongok e. Eh, ko dak paham ngarti. Dulu kan pernah ambo sampaian, bahaso Minang tu yo panari lehen. Sabananyo cocok bahasa internasional tu bahaso Minang e. Baru mantap. Kalau di Cino tu lah, urang tu saking mahebatkan negara, tulisan Arab je tak boleh digali. Sabab itu sangat banci bana urang tu. Kalau label makanan tu kan di Indonesia itu kalau halal tu kan tulisan Arab. Makanan tu halal, ha, lam, lam, halal. Ah, ha, pakai alif. Di Cino tak boleh, tak boleh tulis halal. Boleh lah halal, tapi tulisan Cino. Tu deh, awak kalau dapek di Minangkabau, apo jo tulisan, campaan kecuali Arab dan bahaso Minang. Pernah mambuek di supermarket bahaso Indonesia tu malah. Alah tu bahaso lo, bahaso Indonesia tu deh. Sabananyo kalau bisa di Sumatera Barat tu bahaso Minang apo jo tulis. Salam naik tibo. Bos, selamat datang, bos. Apo sajo di lapangan masjid. Ah, tu dah. Di laman musajik kampuih. Oh, kampus itu Jawa. Umrah. Nah, kita tinggalkan itu. Problem kita ini masalah adalah tawakal. Makna tawakal ini apa? Makna asli itu, apakah dikatakan makna tawakal itu bisa dikecek manyarah? Tidak. Kalau manyarah tu buliah-buliah dakek maknanyo dengan indak merdeka. Buliah-buliah maknanyo tu bisa dikecek urang agak bodoh, Pak Imam. Ah, paja andi buah aja. Ya, nyarah aja. Atau lo tu nyeh ko agak mana aja tu, Pak, ya, lo, nyeh ko bahaso Sunggiang ko, Pak. Singit. Jadi, makna tawakal tu bukan manyarah bodoh, bukan manyarah tanpa syarat, bukan manyarah dek karano indak apa-apa. Tawakal artinyo adalah mambawa Tuhan dalam urusan. Contoh, ambo malam tadi mangaji, Bapak Ibu yang ambo hormati, yo, kalau malam tadi ambo mangaji di Solok. Namo kampuangnyo, tampek mangaji di Solok tu Aripan, namo tu? Ado Aripan, ah. Aripan. Tapi ndak di Aripan tu, Pak, naiak ka ateh Sikuncir, namonyo Kuncie. Tulisannyo Kuncir, Kuncir. Tibo di situ, ambo dek ka kabai kini, kantor pagi ambo di Baiturrahman, kecek urang ambo langsuang ka siko. Kok bagi ambo langsuang ka Padang, kan dakek tu dari Solok ka Padang jalan, tapi tidak. Ambo dari Solok tu barangkek ka Kota Pariaman. Tibo di Kota Pariaman pas ari lah lewat jam 1, ambo jam 4 ari barangkek ka Kota Padang. Tasiang bajalan jam 4 pas ambo tabangun, langsuang bersuci dan bersiwak dan berwudu. Sampai hari ini, lah jam 5 lewat 55, wudu ambo masih tabaliak. Ambo istirahat sajenak di laman tadi, ambo tibo jam 5, istirahat, ambo di laman di ateh mobil, tidua ka kailulah, maka dalam hati ambo sadar malam, yaitu ala rabbihim, di ateh Tuhan ambo bertawakal, artinyo, kalau dalam pandapek fokus urang, dari Solok ka Padang, kok ndak pai lo lalu ka Pariaman dulu tu. Isinya apa? Jo Tuhan pasti bisa. Kalau jo pitih alun tantu bisa lai, Pak. Banyak nampak dek ambo urang nan sakik, pai ka rumah sakik 3 ari mati. Pitih banyak tu. Banyak pitih, eh. Pai baubek ka Malaysia, di Malaka. Di ma namo tu? Mak pernah ka Malaysia? Ndak ka Malaysia, ka Malaka. Lai pernah, Mak Igen? Ah, sakik lah, lai. Iyo kan, urang anu bana tu, bangga tu, Pak. Kama baubek ka Malaysia. Kama baubek ka Malaka. Kama baubek ka India, ka Amerika. Jadi kan kito buek kini ko kan kito cari proposal, orang bertawakal bukan orang bodoh, orang bertawakal bukan orang Itulah pangka. Pernah ambo contohkan dulu, seseorang ingin anaknyo jadi dokter, tu contoh. Atau seseorang ingin anaknyo jadi polisi. Nyo harus wajib tawakal. Tawakalnyo tu ndak antah jadi polisi, angku ka jadi polisi, cek Tuhan jadi polisi lah, ndak tahu den sarahnyo ka Tuhan, bukan model itu. Apo syarat engko kalau ingin jadi dokter tu sekolah di Baiturrahmah atau sekolah di kedokteran yang lain? Dan inyo tu bausaha sajak mulo manjalan anaknyo jo Allah, sampai mambiayakan anaknyo, pasti karano rasaki dari Allah, sampai ka wisudanyo jo dari Allah, sampai ditarimo karajo indak karajo, tetap dengan la ilaha. Baru indah iduik, Pak. Kok dapek karajo, kok ndak dapek karajo, tapi mambao hati mangana Allah. Itu isie, Pak, Pak, Ibu. Isi daripado sagalo ibadah, isi daripado sagalo karajo, ma'rifatullah. Mako Nabi mangatokan, "Awalu dini ma'rifatullah." Awal beragama adalah kenal dengan Allah. Nah, jadi iko yang harus kito ingek, kajian minggu terakhir jelang 1443 itu, 43, yaitunyo bertawakal. Hidup akan jadi indah apa-apa. Ibu-ibu, kenapa banyak manusia yang dapek penyakit? Kenapa banyak manusia yang mudah diserang oleh penyakit kini? Dah macam-macam penyakit lah. Kini ditambah penyakit jadi penyakit corona. Kalau kondisi corona tu, Bapak Ibu, memang penyakit lama. Tetapi kini, Bapak Ibu, awak antusias dan takuik sajak dari presiden awak kini lah manangis mamikirkan rakyatnya, mamikirkan nasib rakyatnya, termasuk gubernur, termasuk bupati, termasuk wali kota, semuanya berpikir baa caro ekonomi Indonesia dibangkit, bagaimana corona ini atau isu ini habis, semuanya memikirkan itu. Tapi kito orang yang beriman, tak perlu panik, tak perlu sakit kapalo, tak perlu apa. Kenapa? Jalan kito ado ma'allah. Jalan kito ado tawakkalun wa ala rabbihim yatawakkalun. Di samping ini terjadi frustasi, terjadi stroke, terjadi gulo naiak, terjadi darah tinggi, terjadi dan terjadi yang tidak diduga. Permasalahannya apa? Permasalahannya tidak lain dan tidak bukan kegalauan, kerusuhan, masalah di hati orang. Jadi, kalau diprediksi, Pak, apo rahasio umur panjang? Rahasio umur panjang tu, Pak, ketenangan batin. Caliaklah. Ndak, Tongko, umur panjang tu rahasio di Tuhan, itu nyo namo panjang Tuhan, panjang, pendek Tuhan, pendek. Ndak bisa. Itu memang keputusan Tuhan, ndak bisa lo diganggu gugat. Cuma dalam teori, dalam teori dah, cubo logika dulu kito caliak. Logika. Kenapo kito prediksi tabrakan terjadi banyak? Penyebab utama tabrakan tergesa-gesa. Nak tasasak, nak tasasak, nak capek, nak capek, ha, akhirnyo balantak oto, minda tema, tabawati, mati. Apa penyebab engko? Penyebab setelah diklarifikasi, setelah di TKP, kiro terjadi. Mako balantak, kiro galau. Baru galau, kiro mabuak. Baru mabuak, kiro frustasi. Baru frustasi, ado masalah. Baru masalah, ado dakwaan dari diri kawan turun. Terjadilah ini karena dasar di bawahnya tak menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orang mukmin sejatinya, maka orang mukmin sebenarnya, maka orang mukmin sebenarnya, Quran ayat 2 dan 3 adalah orang beriman yang sebenarnya, orang yang menyerahkan dirinya dan urusannya dengan Allah. Manyarah dengan Allah ko mukasuiknyo, Tuanku, kalau awak manyarah ka Tuhan, seolah kan Tuhan je mangarajo seolah, eh. Kalau wa ala rabbihim tu mukasuiknyo, Pak, manyarah jo Tuhan ko, jo Tuhan wak kajoan tu mukasuiknyo. Contoh, dari Pariaman, diambiak kunci mobil, diiduikan oto, wak naiak. Manyarah ka Tuhan, jan awak di rumah je, Pak. Ah, sarahanlah ka Tuhan, wirik di Padang tu, sajauah ko ka Padang, ah. 48 kilo Pariaman ka Baiturrahmah. Kasarahan lah ka Tuhan, kok tibo di Padang kecek tibo, kalau indak, indak, ndak model itu makna tawakal dah, Pak. Makna tawakal, naiak ka ateh oto, sarahan diri kapado Allah, tibo di Padang jo Tuhan. Model itu makna tawakal. Ado urang, Pak, nan batawakal ko, antah baa kecek Tuhan iyo tu. Kok masuak sarugo, cito masuak sarugo, kok indak, indak. Sumbayang payah awak deh, sumbayang jago pagi lo neh. Kok diusulan ka Tuhan, baa nyo tu, jam 10 aja awak siang subuah ko lai. Ancak juo tu. Barapek awak samo sajik ko, awak sajik awak ko je. Dibuek permohonan ka Tuhan. Surek permohonan jamaah Musajik Baiturrahmah. Isi permohonan adalah supayo sumbayang subuah diundur jam 10. Nah, ditanda tangan dek imam masajik. Mulai minggu bisuak hari Sinayan, awak abang jam 9.30. Ah, manga urang di Baiturrahmah tu. Baiturrahmah tu lah manyarah ka Tuhan. Lah diagiah permintaan dek Tuhan, subuah jam 10. Masuak anu lah, suak. Masuak anu. Koran. Tapi wala. Sia tu, lai bisa tu, ndak bisa. Bahasa ini aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gunung itu kalau ada yang jatuh jam 9, jam 10 sudah subuh, berangkat kamu sama-sama. Itulah diaja dek Tuhan dengan disiplin. Masuak karajo jam 8, masuak karajo jam 9, masuak karajo jam 7, jam 5 awak disuruah tajago dek Tuhan Allah Ta'ala. Nah, kini kito kambali ka persoalan kito, ya. Makna tawakal berusaha dengan Tuhan. Arti kato, jan tinggalkan Tuhan dalam sagalo urusan. Kalau kito liek Quran, Pak, kalau kito hadis, kalau kito kato ulama, yaitu ma'allah ko maknanyo dengan kodrat. Kito hidup dihidupkan Allah. Kito tahu dengan ilmu Allah. Kito bakudarek dengan kudarek Allah. Kito bairadat dengan iradat Allah. Kito basamiak dengan samiak Allah. Kito babasir dengan basir Allah. Kito bakalam dengan kalam Allah. Itu nan tawakal Allah. Itu nan basarah diri kapado Allah. Kok iduik awak dihidupkan Allah. Ndak ado carito den iduik doh. Ndak bisa ge wak iduik doh. Den mandanga, ndak bisa mandanga. Den maliek, ndak bisa maliek doh dah. Den bakato, ndak bisa bakato. Baa bakato kalau ndak diagiah kalam dek Tuhan? Baa maliek kalau ndak diagiah basir dek Allah? Baa mandanga kalau ndak diagiah samiak dek Allah? Eh, labiah apo tu? Kau jangan nang liwai lah. Jam ko capek lah. Ibu, ibu ko nyo nak ka pulang pakana ko. Tapi kalau ibu awak kini, ibu-ibu lah biaso buah, kalau ibu, ibu. Oh, nah, besok ibu tigo tu, ibu ini lah biaso buah. Urang singgah lalu lah tadi. Bapak-bapak, ibu, muslimin, sidang jamaah Masjid Baiturrahmah yang sangat kami istimewakan pagi ini. Lalu, ndak bisa maliek, Bapak. Ndak bisa bakato dulu, ndak bisa mandonga, Bapak. Lo baso urang salian itu mandanga tu mandonga. Dalam itu nagori. Ndak baa doh, ndak apo dan juga ya. Ndak bisa kito mandonga doh tidak. Ndak bisa kito maliek doh tidak. Ndak bisa kito bakato tidak. Siapa yang berkata? Siapa yang mendengar? Siapa yang melihat? Itu kajian tasawuf. Nyo salamo awak maliek, Pak, banyak nan indak katuju nampak dek awak, Pak. Kasudahannyo awak banci mancaliak urang ko lai, Pak. Tapi kenapo seorang ulama, seorang sufi ndak ado banci maliek sesuatu? Karano nan diliek, pekerjaan manusia itu tidak terlepas daripado Allah. Ko, paja ko mangko sasek dek setan, oke. Mako nyo buek zina dek iblis, jadi. Mako nyo lawan ka orang tuonyo dek rayuan ubili dan setan, terima. Mako nyo malawan ka suami dek ado uak min syarri waswasil khannas, dek ati ko busuak, digarayangi oleh setan. Betul. Tetapi ketahuilah, Bapak Ibu, bahwa yang menjadikan manusia dan menjadikan setan, magiah setan berpikir, magiah manusia bisa berpikir, magiah setan bisa manggalicikkan urang, Fa azallahumahuma, sia nan manggaliciakan tu ko? Setan. Baa mangko Nabi Adam tu tibo di ateh dunia? Digaliciakan setan. Tapi anda lupa bahwa setannya dan manusianya dan surganya dan dunianya semuanya sutradara, yaitunyo la ilaha illallah. Awak dek lupo ka Tuhan, batuduah je setan taruih. Karena setan tu pandai lo ati awak, dek kawan den jan tuduah taruih. Iyo, cubolah, awak ndak sumbayang, setan jo masalah. Baa ndak sumbayang aja, awak digayu bilih. Baa mangko ndak bagiah, baa mangko barzina, baa mangko bakaciden istri, baa mangko ndak bapanuhi nafakah, auzubillah. Auzubillah tu kadang paneh lo, kadang kaden jo salah dang taruih mah je. Caliaklah, dari ma ko, dari sarugo, tacampak ka ateh dunia, setan jo lai. Ubilih jo lai. Sia tu tongko Nabi Adam. Bisuak Bapak Ibu, kajian awak lai. Tapi kito sudahan iko lu, nan ayat nan kaduo bisuak ko, ulaika mu'minun haqqan, sampai kaum mukmin yang hak, baru masuak kito nanti lai ka permasalahan hijrah. Itunyo hijrah Rasulullah tahun Hijriah sejarahnyo bagaimana, tapi programnyo alun kini lai, Pak. Ambo sudahan dulu tentang ayat yang duo ko. Lah jadi mukmin yang haqqan beko, lah tabao kaji tu dalam kehidupan, hasil dakwah. Kalau ndak, Pak, ndak hasil dakwah. Muhammad Arif ka Padang sakali mambaliak hari, pi hasil ndak ada. Kenapo ndak ado? Karano kaji hanyo ditonton, karano kaji hanyo didonga. Kau tonton bisa caliak YouTube bae, Pak. Di mano ambo mangaji tetap masuak Muhammad Arif TBS tetap. Alhamdulillah, dengan niat yang sempurna, Bapak Ibu, hasil YouTube ambo bangunkan ka Pondok Pesantren Nurul Yakin, Syekh Al Ma'arif di Pasaman Barat. Kemarin tanggal 22 masuak YouTube tu, Pak, lah berhasil 9.900.000 per bulan. Ambo berikan untuk pambali semen semuanya, Bapak Ibu. Pambali basi sadolah. Kenapa? Ini niat yang ikhlas. Kalau niat ndak ditunaikan, Pak, awak sakik deh, Pak. Awak baniat ndak ditunaikan, sakik awak deh, Pak. Contoh, Pak, aden beko tibo, beko pulang di basajik, den bali goreang untuak cucu den. Kiro ndak babali doh, mancaliak cucu tu batin nampak kanai. Goreang tu lah nampak, lah lalu awak di kadai goreang. Bara goreang sakocek, Pak? 1.000 nyo. Murah lai. 1.000 goreang, goreang tu bagoreang, bamiak, bapisang, batapuang. Nan palak kalah penting pakai urang mambuek. 1.000 je. Ambo gerakkan Bapak Ibu seluruh jamaah ambo di mano-mano supayo sadakah 1.000 subuah. 1.000 subuah. Sadakah yang paling berkah, tanyo ka Pak Imam, tanyo ka Ustaz, yang paling berkah tu sadakah subuah 1.000. Tadi ibu lah sadakah, Bu? Do, liek do. Ndak takana ambo pitih tu, Bu. Masya Allah. Sadakah 1.000 sapagi, 1.000 sapagi, anggap jo itu untuak ka dibawo ka akhirat. Karano guno sadakah tu angko untuak manulakkan bala. Beko awak ka ditembak patuih jam 9, Bu. Dek karano basadakah subuah, patuih ndak di manembak. Mode tu bana kalau sadakah ko manfaat. Lah banyak nan tarjadi tu, Pak. Lah ka mati, ka mati, lah tibo malaikat mauik sinan ka mambubuik angok e. Dibubuik di angok e. Bubuik kan tu, Pak? Cabuik. Lain lo bahaso, mancabuik, mambubuik. Bubuik tu dibongkar. Mambongkar. Bubuik tu tabang. Tabang ado. Buruang bubuik, iyo. Asiang-asiang buruang bubuik. Alasan kecewa, alasan kecewa. Tajam kecewa, pambuai sampai. Lah tibo malaikat mauik, dek gara-gara sadakah, dek gara-gara silaturahmi. Agak, malaikat mauik, jangan dicabut ini umat. Kenapa? Nyo lah basilaturahmi, nyo lah basadakah. Tu mako buliah sadakah tu diatasnamakan. Contoh, anak awak di Padang, awak di Pakanbaru. A kecek anak awak ka musajik, iko sadakah ateh namo ayah ambo 100.000. Ayah itu lu maningga lai, Pak. Lu maningga lai. Tapi anaknyo ado di Padang ko masajik ko solat. Disadakahannyo ateh namo ayahnyo. Lai buliah tu, buliah bana. Apolagi lah maningga dunia. Ayah ambo lah berpulang ke rahmatullah, lalu tekong hari Jumat. Hari Jumat ko ado, ndak ado sadakah-sadakah tu. Di pintu kan ado. Ah, taancak itu di pintu tu, Pak. Ah, kalau lalu tu payah, kalau itu kan inyo langsuang mantap tu, kan. Kelas tu, tapi kalau lalu tu dek sangkan urang, kan, betul tu. Oh, tekong lalu nak diisi sangkan awak aja, kan. Ndak paralu lo diumuman doh, ko awak, ambo Aminuddin Kaluik. Oh, sadakah untuak ayah, ndak paralu lo. Kalau disampaikan boleh, menurut anak, untuak ditauladani, untuak dicontoh, iyo tu kasian. Tapi kalau untuak riya, ndak ado pahalo, Pak. Tapi kalau ado urang tu asa duo lintahan, maksudnyo sadakah 2 juta. Kiro tasoraan di urang sajuta. Eh, caliak lo. 2 juta tu sajuta bara sabulan. Astagfirullahalazim. Tapi kalau basadakah sajuta, gunonyo untuak ditiru urang, itu pahalonyo tambah. Tapi kalau sadakah awak 1.000 perak, ikhlas, baru kau diriakan aja 1.000 kau, takuik awak ditiru urang kau. 1.000 ditiru urang, tambah saketek, ditiru apo? Ah, sajuta sudah, supayo ditiru urang. Jadi, niatnyo penting. Jan dituduah urang Pariaman tu kalau cari piti masuak dalam musajik. Yo, tujuannyo supayo kalau sudah masyarakat saling 100.000, insya Allah bagindo akan 100.000. Termotivasi bagindo di sudah dari sini. Itu maksudnyo, Pak. Tak ada yang lain maksudnya itu. Lah, Bapak Ibu kaum muslimin yang Allah hormati, jadi bertawakal maknanyo dengan Tuhan. Jadi kalau bisa awak maliek, maliek dengan basir Allah. Kalau bisa awak mandanga, mandanga dengan sami Allah. Kalau bisa awak bakato, bakato dengan kalamullah. Orang yang bertawakal, orang yang selalu hatinya tenang. Ah, tu hasilnyo, Pak. Ketenangan ko lah, Pak, nan indak bisa diharagoi jo pitih, Pak. Pitih ko duit. Ndak tantu dek Pak, duit ko uang. Ndak tantu dek Pak, kepeang. Kepeang ndak tantu. Tantu dek Pak kepeang. Apo kepeang tu dek Pak tu? Pitih. Pitih. Ah, pitih tu dek Pak tu? Duit. Ah, duit tu tu. Rupiah. Banyak persamaan bahaso urang ni, baa kok kepeang namo. Tak kepeang 1.000 ah. Kepeang ko kepingan. Dulu kito makan piti-piti apo tu? Piti recehan. 5 rupiah, 10 rupiah, 15 rupiah. Ah, sakepeang, duo kepeang, tigo kepeang, itu masuk dulu lah. Lah, kini hasil dari duo kali tawakal itu apo? Hasil duo kali tawakal itu. Bilo bisa hasil duo kali tawakal? Bilo tawakal dilaksanakan dalam kehidupan. Kalau ndak ditawakal tu dari duo kali tawakal, harus diamalkan, harus ditonton, harus dijadikan hebat. Kalau ustaz anu tu yo hebat. Kalau ustaz anu tu yo lasuah. Itu ndak ado manfaat, Pak. Sekedar mangatoan ustaz hebat, mangecekan tuangku tu ngaji lasuah, tu lun hasil, Pak. Yang hasilnyo tu adalah bilo diaplikasikan, baco urang kini, bilo dipakaikan dalam hidup. Contoh, awak galeh oto, Pak. Oto modalnyo 80 juta, tajua dek awak 60 juta. Alah segeh awak tu. Kama pitih dicari 60 juta? Dibali urang 60 juta. Cubo tanyo urang manjua oto tu, dibali 80 juta, tajua 60 juta. Cubo tanyo hati urang tu, kiro-kiro hati e sanang apo rusuah? Sia lo urang yang sanang hati? Yo gak dicari urang yang beda. Sia bantuak urang yang lain yang sanang tu? Iko model. Iko model. Ulang soalnya, soalnya model. Dibali mobil Avanza 80 juta tahun 2006, 2007. Masalahnya 80 juta. Kironyo malam dan gelap, tujuah dan dari, bausaho manjua di sagalo macam media. Dibali urang hanyo 60 juta. Sudah timbang tarimo, ditarimo pitih 60 juta. Modalnyo 80 juta. Baa kiro-kiro perasaan urang nan manjua, sanang apo rusuah? Ha, karano ndak tawakal. Oh, lah pakai lo 10 tahun, ya. Kalau ndak usah itu soalnya tadi. Ndak usah itu soalnya. Soalnya dibali 80, 50 pakai lo 10 tahun. Nah, ndak boleh jual, ada. Kalau kau masih kelas tadi, pakai lo 10 tahun, ya. Nah, baa mangko rusuah? mako panik, baa mako mangecek di lua, rugi begini begitu. Rahasionyo kaji tawakal ndak bapakai dunsanak. Kalau dipakai kaji tawakal, indah jo nyo iduik ko nyo. Kalau urang ndak tawakal ko serba salah juo, Pak. Serba susah, mangecek urang salah jo tadanga dinyo. Kok, apolagi urang salah, sedangkan urang ndak salah, lai salah bantuak yang baik. Kenapa? Nyo ndak mambaliakkan, nyo ndak manyarahkan, nyo ndak bertawakal ka Allah. Orang yang bertawakal ka Allah, keputusan akhirnyo sabar. Tujuannyo. Sabab nyo manyarah, karano indak buliah sulandak padi. Ini pantun tarikai. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilang buku, dibalah-balah dalam paku. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takdir sajak dahulu. Kalau ndak buliah kahandak Allah, kahandak ati, kahandak ati awak ko kan banyak, Pak. Kironyo ndak dapek kahandak ati ko, Pak. Nan basuo hanyo kahandak Allah. Kalau kahandak Allah nan basuo, sia nan ka disasa lai? Sia nan ka diupek di dunsanak? Sabab Allah bana nan bakahandak mode ko, Pak. Cubo musajik Baiturrahmah ko talatak dakek umah ambo, barati, Pak. Tu kan kandak ambo tu, kan. Bisa ndak kiro-kiro, Pak, Baiturrahmah ko dipindahan ka tampek ambo ko? Bisa. Baa ndak bisa? Manga dek pitih, kan? Dek Tuhan. Siang-siang je dek. Senek pitih, senek pitih. Panganai ka pitih jo taruih ko salam ko. Galak balasiak. Cak lo galak, eh. Lawan kaum muslimin, artinyo apo iyo? Artinyo kalau dengan Allah, ndak ado nan indak bisa. Kan itu kaji. Kalau jo Tuhan, ndak ado nan indak bisa. Artinyo kaji terakhir Nabi yang ngomong, bahwa Tuhan mamajo, wa ala rabbika fatawakkalun, wahai kaum muslimin dan muslimat, jamaah Masjid Baiturrahmah Padang, pastikan sakik jo Allah. Lasuah sakik. Nabi Ayub sakik 18 tahun. Kecek istrinyo, namonyo istrinyo tu Siti Rahmah. Ah, kato Siti Rahmah, "Wahai suamiku, ya Rasulullah, ya Rasulullah." Baa kok ndak ya Rasulullah, karano nyo masuak ya nida, tu ya Rasulullah, ya Rasulullah. "Ada apa, wahai istriku?" "Engkau ini Rasul," kato istri tercinta, eh. Istri barampek, Pak, lah minta carai tigo. Nasib, nasib. Awak mujuik istri wak ciek, lai ndak minta carai, Pak. Kalau istri wak ciek minta carai tigo, tu min awak. Min tigo. Min duo. Ah, lai ndak ado minta carai sampai kini doh, Pak Imam. Bersyukur awak ka Tuhan. Kadang dulu istri ko ndak suko mancaliak awak ka masajik. Pagi lah ka masajik, malam ka masajik, ka masajik, ka masajik, kecek istri awak. Ha, banyak urang jago pagi ko, ya. Nah, ulang liek Bapak Ibu kaum muslimin yang berhormati. Apo kecek Siti Rahmah? Engkau Rasulullah, engkau kekasih Allah, engkau dekat dengan Allah. Ciek kato je engkau, wahai Nabiullah, yaitunyo yang bernamo Ayub alaihissalam. Ciek kato sajo ka Tuhan minta sehat, langsuang cegak kini ko mah. Tapi apo kato Nabi Ayub? Tidak, wahai istriku, malu ambo ka Tuhan. A nan dimaluan, nan dimaluan e, ambo ko cegak sehat 81 tahun. Kayo, punyo istri cantik banyak, dan punyo warisan yang mewah banyak. Kalau minta ambo cegak ka Tuhan, ndak lamak parasaan ambo doh. Malu minta cegak. Rahasio e awak ndak tahu doh. Rahasio e lasuah sakik pado cegak. Ah, baa caro kaji tu, Pak? Lasuah sakik pado cegak. Cegak kan terus tu. Kan tu dia udah cegak. Kadang urang tu tak apo cigak, ko cigak. Cigak lain tu. Tu adiak baruak tu. Udah samo je dia udah cegak jo cigak. Pak Haji galak lah. Pak Haji ko lah saminggu mode ko lah sagalak mode ko. Telah dah pernah galak mode ko. Apo nan isi rasio Nabi Ayub? Rabi rasio sakit itu lebih indah daripado sehat. Kenapa? Kenapa kamu hidup baru itu tahu? Karena sakit membuat manusia selalu ingin Tuhan. Kalau banyak pitih, sehat, istri cantik, lupo ka Tuhan tajadi. Ma contoh, pulang kampuang dari Jakarta, pulang kampuang di Medan, pulang kampuang di Malaysia, pulang kampuang dari Singapura, pulang kampuang ka Padang, dek nyo sehat, dek nyo cegak, dek nyo banyak pitih, kama pai, ka tapi lauik pai, Pak. Dilakeknyo dek bini tu baju. Baju, nyo babaju, eh. Ah, baju, eh, ko lah. Yo bana bantuak hantu bantuak tu. Balari-lari di tapi lauik, bafoto-foto, selfie-selfie tu ko. Ah, tu lupo ka Tuhan. Apo lupo Tuhan tu ko? Ka tapi lauik tu kan baibadah tu ko. Mancaliak aroma alam, mancaliak tasakur alam, basyukur di ateh alam. Ndak ado gitu doh, Bapak Ibu. Masalah eh, inyo lah singajo eh kampuang pai rawon. Padoan ka kampuang lebaran tu, Bapak Ibu, bersilaturahmi. Alah, bi inyo pai lai. Ndak ado singgah rumah Mak Itam doh. Ndak ado singgah rumah Mak Uniang doh. Ndak ado singgah rumah adiak kontan doh. Ndak ado singgah rumah kakak kontan doh. Ndak ado singgah rumah etek doh. Apa yang terjadi, Tuanku? Fakta dibalikkan oleh setan. Manusia yang lah banyak pitih sebagian, manusia yang lah mewah sebagian, nyo kus raun. Beko raun tu tambah dengan i, rauni. Nan dicari eh kawan samo sekolah eh, kawan sanak ibu eh, kawan sanak bapak eh, kawan bodoh badiak sabasukuan eh, urang sakampuang eh, ndak parlu basobok deh doh. Nan parlu deh basobok raun ni je. Raun ni, yo, raun ko balalah. Ini yang terjadi, Pak. Ah, sakit. Baru takana sanak. Ancak sakit, ya. Takana sanak, takana Mak Itam, takana Mak Uniang, takana kakak, takana sanak dia. Ah, jadi ancak urang ko sakit. Sia nan ancak sakik ko, urang-urang nan lupo kapado Allah. Kalau urang nan salalu jo Allah ko, yo sanang taruih. Baik imam datang ka tempo, kalau disehatkan Allah. Cubo bisuak corona, 15 hari, 15 malam, ya Allah, mati. Mati. Baa mangko mati? Hati lah tertekan sagalo macam. Dikurang. Ah, jadi ado sebagian urang dengan ibadah nyaman, ado urang sebagian dengan ibadah susah. Susah takabek rasonyo. Lah hasil daripada kajian itu pagi, yaitu wa 'ala rabbihim yatawakkalun, yaitu yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang berserah diri kepada Allah Ta'ala akan menerima ketenangan batin. Ciek lai kaji, Pak. Sudah lai. Batin artinyo paruik. Dalam paruik. Ah, nan digalak lai. Iyo, paruik tu dalam, eh. Kalau paruik tu cek paruik mah. Paruik tu ndak siko. Ndak siko. Ndak siko. Salah itu paruik tu. Kapalo. Ha, ndak siko je kapalo dah, Pak. Sarolah eh kapalo. Ah, ya, kayak kita, Pak. Apo, Pak, apo, Pak, apo, masuk ke pasaman, ya? Apo, kita, apo, di pasaman, ya, setengah 9. Jadi, sama-sama, Pak. Lalu, ya, jadi persoalan, kalau paruik makin butun. Kalau urang yang bertawakal, nan dimukasuik dengan batin dalam paruik. Nan dalam paruik tu apo? Ado hati, ado jantuang, ado rabu, ado buah pungguang. Hati, jantuang, rabu, buah pungguang, batin di dalam paruik. Nan dikatokan ketenangan batin, ketenangan hati. Ado urang nan tanang hatinyo, Bu, bilo pitihnyo banyak, abih pitih gusuah. Ado urang nan tanang atinyo, Pak, dek pangkek tinggi, baranti bapangkek rusuah. Ado urang nan tanang atinyo, Bu, dek anaknyo rancak-rancak, lah lulus, kironyo mati anaknyo, nyo frustasi. Ado urang nan tanang atinyo, Bu, suaminyo gagah dan ganteng, kironyo stroke laki e mati, ha, tapaso. Dek ani, awak laki wak ndak ado manalok ciek lah. Ndak talok baa, iyo tu lah, ha, ndak dapek manyabuik doh. Atau jadi tangko selingkuh segala macam dan bermaksiat jadi tangko. Maka, ketenangan batin nan basobok dek awak malam kini adolah bilo jo Tuhan hati tanang. Batanyo ambo ka dunsanak, bilo Tuhan ko ka bapisah jo awak? Kalau jo suami ati sanang, Pak, waktu mudo suami ko tuo lai ko. Jo istri ati sanang, Pak, sabanta lai istri ko buruak lai ko. Ka cantik-cantik istri wak, umua 50 tahun nyo tuo lai tu, Pak. Umua 60 tambah tuo jo tu mah. Ma nan tuo 60, 70? Ha, nyo umua 70 lai umua e, ka dipanga tu 70 umua bini. Ado caliak lah balai awak ni, la ilaha illallah. Baa lah bantuak kau dulu gadih, kini lah 70 nyo balai kan. Dicagaian wak ibo lo nyo lah tuo, gigi lah abih. Kau lah tuo den cagaian, ibo lo wak. Awak bini cerai ndak lo buliah dek e. Ayolah payah urang ninduang nak. Kok dicagaian wak lah tuo, awak ibo. Ah, dibabini wak celek, die ndak buliah. Ah, dipanga tu lai. Manahan, ah, ya, ya. Sumbarang ado. Lah, jadi kito tutup kaji kito, Bapak Ibu, dengan apa? Kito tutup dengan carilah ketenangan batin dengan Allah. Dalilnyo, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah, bilo kamu dengan Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Artinya, kalau jauah dari Allah, jauah dari ibadat, jauah dari amal saleh, jauah dari ulama, jauah dari Nabi, jauah dari guru, mako hati anda akan susah terus-menerus. Mako di akhir tahun Hijriah ini, mako ambo sampaikan kepada Bapak dan Ibu seluruh jamaah di mana saja berada, khususnya anak-anak Minang, PKBP, dan Ikatan Keluarga Minang Malaysia, Indonesia, di mana saja, pastikan anda sarato Allah, hidup dengan Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Sumbayang aku, manasik aku, hidupku, matiku, semuanya aku serahkan kepada La ilaha